Hariara nomor perbue. Tubudo sada hariara na bolon masai ramos perbuena. Jadi merubal matusi pidong na torop mangaton perbuenai. Sonang situtudo na sida disi jalla makmohan mangan hot perbueni hawe. Alai asalau sonang situto na sida makangoluhon perbueni hawe sumuan patik mana sida aitung na mosong situtudo rohani jolma nai mapuat pidongi alai dang terbuat sa dibain boloni hawi dohot dibain tipona dang tuk tusi anak niultop manang anak ni sio dungi dinasadari di paluhut raja ni pidong mas sadok pidong na torobi namok tubiran di hari arai tu jolona tumpungusu di pidong na torop di jolo di pidong manuk patia raja manuk kun manaroi tangok tu jauh-jauh ni raja tangok tu jauh-jauh ni raja di nasida pidong na torop songonon na jauh-jauh raja nami alusan na manggokon paimaon ia nungaro hami pungu di jolom sadarion badia ni dok ni raja itu hami si begu di pinggol si pajopon ni roha na tau pohorasa ni hami na ginongkongan munaon na ginongkomanon dungi ninna mamangalusi ubay na upapungu hamu luhut pidong na torop tujolokus sedarion odo nunga sonang ni antai lala makangoluhon perbue ni hawon alai asatung lau sonang tailala nang tujolwanon sumuan padan ma ita asau nang tubuh hasusa atta dipudi bainon ni jolma manusia ai di idahamu do mutu ni rohana sida nai mangaku hita alai jut do rohana sida di bain bolon doho tibo ni hawon konop ari do nian na sida maniori mangabalangi dohot mangultop ale multul do tahina ala sotuk di baheni tapatoman bema pangalahota asa sonang hita aku ni na hudok di hamu apalan na rumikot odo talpedo dakapok to gua tutano di baheni hupatik mahamu na sautupa lao manangise sian hita on tuturulan mok sitijuk mok narotak atik lohot maon dihawi sopa-sopa dina pinangan na kabe tubuh maon disi saridan na manatan tutoru gabe adongi maon hite ni manusia manai tu hawon kabe magu hita maon bainon na jadi didok pidong na togopi mangalusi moloi do HP alana ubay na dipapungu gajai hamisa dari on tujolona dengan mai laos bain hamu mauhum tu pangalausi asa dingot be ia utang dosa dosi bainon tu si ose padan si bainot taon ima tabain akan ninna be dungi ninna gajaima mangalusi na dengan donian na didok munai alai saido asal magningot hita disi molotung adong na mangalau si patik pok saoranon musema tibang uhum tusi dungsun na sida na moga poti lau be mana sida masih topo inganan na be leleng do magningot na sida di padan pok saorani jadi manang sadia leleng dung songoni mi jug mapidong tek balaja pok narota tu dakka pok tuhui maka lupa hon patik pok saoran na binain ni gajai jadi lohot madidakai sopa-sopa nina pinangan na siani matubu saridan na manatan tutoru mok dira saridani jolma manusia las marohana ai nunga tarbesa saridani dalan manai tu gijang mabuat pidongi di palohot nasida mapulut manaoni tu ganup daka hasosong kopan nasidai di siori dia balangi jala dioltopi ma akka pidongi dunglam gajang saridani tutoru manaik be majol mai siani tu daka hatu buat ni saridani siani mana sida maniori dohot mangultopi pidongi jadi kodang masia pidong na torop rage di bain manisiai dungi ujungna mok serak ma pidong na toropi
so sanga dibayan be uhum tu silau si padan po saogani ala naung mapari na sila manangise na mga lau si patik po saogani manangise na mga lau si patik po saogani na binahin ni Rajana se nasusa do pakilalaan ni Sahara Jauni dan jupangan hasonangan.